krongthom atovar, isi tomoso. Tokbang, Lamkuru Sarpo, ahokpet amen, Jirsong Ingti, mahang kethek 04/09/1998. Mahang kethek adim, Volongkom Aji Tikok Langso, Hema Ingti arong. Hako ahut, Volongkom Aji pu Tikok Langso Hema Ingti arong along inut arecho dolo, labangso arecho amen Charcho pu. Labangso arecho keplangso kali, la-an akeplang tang puvoiphit sitame labangso arecho ansose plang kangtung dolang. Bangso arecho tangka angsom aphan loksi amang keheman. Arnisi labangso arecho Charcho alangli hem bari thepi mir biri anat akeng pen juidamlo. Bangso arecho ejon avo aso alangli mir biri along theklonglo. Bangso avo la-an theparpi sitame labangso arecho Charcho akai arni ta lasonthot avo keme aphan theklongle pinlang. Bangso arecho labangso avo aphan kenepji pura chepatu chepatusi vo aphan nepdamlo. Avo ta kelang meso kali, arveng alir ta mepik lapen ase ta saru maino ase ason ingsampik. Labangso avo non recho ari alongsi dolo. Labangso avo non lam ningje chenglo. Recho akehai, nangli kopisi neliphan nangkeneplo? Vo arjulo. Ne nangphan nangkenep ke, ne la-an sose kachepaplang thuji aphansi nangkenep. Ne nangphan tangka pen nanglardetpo. Ne nangphan tangka pen nanglarlote ne la-an sose plangthupo. Chothaklo. Sitame nangke non ta la-an akeplang kephi tangdetlo ke. Nang non kopisi minta nangjilang pusi vo abang recho Charcho aphan arjuthulo. Ne non aphan te la-an sose ne hem plangphi nangthulang pusi recho Charcho thak. Vo pulo, nephan nangmang nanghemandetre. Ne laso avo pen tangka longji puke. Nangli neliphan tangka pen nanglar-ikdam longle. Anpen neliphan badu amonit ta nangliphan tangka pen nanglardun-ik-e. Atheke neli ke hem akangsam kedo nang atenglo. Neli arje mumang lapen ne la nese ingsampi antame virdetpo. Neli ke kepadu ke vo ke-iksi manpo. Vo ke-ik pulote neli ke vo-ak asonlo, monit Karbi akanghon longlelo pusi vo thaklo. La ne arveng ko-an alir achan kelang melo ne, kemo aphit lote neli ke vo-ak asonsi mandetbom. Bangso avo alam haihui munthisi recho Charcho ta aning aphi-ong kang-onglo. Recho aning kithi pen pulo, ne nangphan nangpathilotsi ne nang-ok nangchodetji. Vo thaklo, nangchonon, neke bihek avo nangchodet puvoiphit sitame nangli neliphan nangkecho ke nanglipok ingkrang lingve pusi vo thaklo. Lapen recho ke thang thakthesi jojoilo. Vo abang munthisi recho aphan eson abidi kechokji aphan varsai cherisi pulo, nephan nanglotha, ne nangphan eson mesen ahikha nangthanpo. Akrong sonthom do joike, inglangpang sitame munthi pamelote mesen a-ot doji. Recho Charcho pulo, labangso akrong sonthom ne kopi adorkarlo? Neke ajat ta nangne. Ne kenangji ke matro tangka pen abehere, ajat ason ta ave. O kalang ma pusi vo thaklo. Sitame nangliphan labangso akrong sonthom nangliphan ale vangji pusi vo puthulo. Ahok ma pu recho ta arjulo, anpen avo aphan ta lophlotlo. Recho charcho arjulo, sitame ne nangphan kosonlo nangkebisaspo? Nang non ingjar lote puthot vangjilang pupelo, pusi recho pulo. Vo thaklo, ne lam chak nangchipilo, ne damde. Ne lamthe kaita ahok te ahoklo, pusi vo puchelo lapen recho ta arjulo. Vo abang malomso apor thengpi angsong aro along ardon damlo. Lapen avo ta amena aboron chelar damlo. Ako la-an sose si avo abang aboron nangme thuparlo. Lapen avo ta puthot recho adung vanglo. Lapen puthot recho ta arjulo. To non sonthom akrong nangthanpo pute nangthannon, pusi vo aphan arjulo. Vo pulo, ahoklo ma? To arjunon, pusi pulo. Isi abang ke lason helo. Bang kaningje alamthe ahoklo ma pura mathathip nangne. Hini abang ke lahenlo. Kaike amat ta irideng kavedet ajoinelo pura ining chepaduk-it nangne. Kethom akrong anke lalo. Methang along kedotang iri along pen ahormu kepangjar kakhende kevar ahormu ke kertang pusi vo thanlo. Recho abang aning kithi pen pulo. O, nang amo kevangve avo pusi vo aphan pulo. Recho puthulo, lake non nang kaningje vong kalilo, sankur ta chethan horlo pusi vo aphan pulo. Vo puthulo, lake ne non kaningje pensi nang kelam kepahancha pusi recho aphan arboklo. Recho akehai, malomso apor nangli chongni-iktha, nangli pima kephotang alamthe an aputhak chemathatha. Tangte pamohet ke ne nangripak alongsi kedo. Tangte nang kopisi nephan nangkelo thuplot, nangjilang pusi vo pulo. Ne kaningje alam an nang ta chinilo pute, sankur ta chinilo pute, chohoilo, nang lophlot pusi vo pulo. Ne nanglong pen vangdet, nangri along ne kavedet ajok nang nangning chepa-oilo, lapen nangning aduk dolo, nang nangning kamatha kar-i ateng nang nephan nanglonglo, tangte nang nephan pisi nangkevar nangkelo nangjilang pusi vo pulo. Vo puthulo, lasi monit punon, jontu punon, pirthe punon, methang aphan kaita ning chethevet nangji. La sonthom akrong ke lahenlo, inglangpang matha-i nangne joike, lasi nang ta matha-i dordedetlo pusi recho aphan pulo. Nang mena aning aphan kachethe kave, nang ning arlo, nang bang aning angthin kethap arecholo pusi vo pulo. La-an pu tekang amat vo abang recho amek angden ingjar tekang amat ingjar chorlo. Recho charcho ta aning arlo matha dingsi, ai ahoklo tema pusi matha vong chotlo. Kadokave labangso atomoso kelang karju atum an arat aphan neli Lamkuru Sarpo YouTube a-channel along nangkahomredun thek apot suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom.